Hola amiguitos, bienvenidos a mi canal. Hoy día voy a enseñarles mis slimes que he hecho en casa. Este es con bolitas, negro. Mírenlo. Se estira mucho. Este es marrón, bien claro. Tiene también bolitas. También se estira mucho. Y cuando yo lo meto, suena un poco gracioso. Este es verde bien claro. Tiene también bolitas para que se vea crunchy. Es un poco pegajoso. Este es rosado. Muy bonito color. Transparente y tiene bolitas. Ese es amarillo. Es un poco duro. También tiene pocas bolitas porque se salen. Es amarillo como el sol. Este es celeste. También tiene bolitas para que se crunchy. Es un poquito duro. Es como del cielo. Este también es un verde, pero no es como el otro. Este es un poco más oscuro. Tiene muchas bolitas para que sea muy crunchy. Un bonito verde. Este es anaranjado como la naranja. Tiene también bolitas, pero pocas. Este es un poco duro también. Y el último. Este también es azul. Tiene muchas bolitas. Es azul como el mar. Bueno chicos, espero que les haya gustado este vídeo.